Хьан сахе дозалла, хьан сахе дозалле хьокъехь пайхамар дийцина-кх хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀеначу хьадисашкахь. Аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслима далийна долчу сахьихь долчу хьадисехь: малайко шен доӀа дечарах ву аьлла-кх хьуна саха луш верг, олу-кх оцу малайко: «اللهم أعط منفقا خلفا», олий, я АллахӀ, и саха деллачунна меттахӀотта дехьа ахь, рицкъангахь беркатехь сов ваккхахьа ахь, олий. Иштта аьлла-кх цо Тирмизис, Ибн Мажас, имам Ахьмадс цара далийна долчу цӀеначу хьадисехь: «الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار». Боккъалла ахь делла долчу сахано хьан къинош дӀадохуш ду хьуна, хино цӀе дӀаяйаре терра. Иштта аьлла-кх хьуна цо имам Ахьмадс, Ибн Хьиббанс, Ибн Хузайматс цара далийна долчу цӀеначу хьадисехь: «كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس». ХӀора къонах ша делла долчу сахе ӀиндагӀ бухахь хир ма ву кхана догӀу долчу къематдийнахь, нахана юкъахь кхел яллалц, нахе барт хаьттина баллалц, боху пайхамар, ша дӀаделла долчу сахе ӀиндагӀехь хир ма ву иза. «ما نقصت صدقة من مال», боху пайхамар, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь, ахь саха деллера аьлла, цо хьан даьхни эшош ма дац, бакъдолуш хьо даьхнингахь беркатехь сов воккхуш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела АллахӀан дуьхьа дӀало ахь, АллахӀ хьалур ду хьуна, АллахӀ беркате долчу рицкъангахь сов а воккхур ма ву.